Ketumare နတ်မင်းကြီး လေးပါးတို့၏ အစောင့် ပရိမန္တံဖြစ်သော အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကို နာယူကြပါဦး။ ယင်း အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကို အာဍာဏာတိယ သုတ္တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမာရနတ်မင်းကြီး လေးဦးတို့၏ အစောင့် မန္တံကိုပါ ထီသွင်း၍ လက်ရှိ ပရိတ်ကြီး ပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထီသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākabhi sakāribhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaṭṭhiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uggacchati suriyo ādiccō maṇḍalīmahā, yassa sukkaccamanassa saṃvarīpi nirujjhati, yassa sukkate suriye divaso dīpavussati, rakkhaṇopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itinaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ adhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggiyehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asīti dāsa eko ca indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabhānunaṃ, dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña, namo te purisuttama, kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavussanti pisūna piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corā nikkhantikaṃ janā. Ito sā dakkhiṇā disā itinaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, kumbhaṇḍānaṃ adhipati ဝိရုှော iti nāmato, ramati nissaggeṭṭhehi kumbhaṇḍehi purakkhito. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Atīti dasa ekossa, indanāmā mahabbalā. Tesampi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādissa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti, mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhato, tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge, santi devā mahiddhikā.